Ukanti abantu baphawule ngenqaku kwikhasi lethu le-WhatsApp. Sicela uvunyelwa oba sikhulule sihambe sigoduke sezilalini. Anodini lapha eMonti kube nzima uma abantu yabendibheke iculo. Apha ngasikhaya kufitshane. Into nenzima kuloo nto leyo. Ndingathi zawuhamba ndiqhithe ndihamba sicela ndibheke ekhaya. Mna ndiyawubulela kakhulu umnyenyiva athe wasezela wona umongameli. Xa bengakhange anyanzelise into okokubana makube kukhona i-lockdown eMzantsi Afrika, ngeba ngoku asithethi ngento yobana siya ku-level 4. Urayithi ngalo mnyenyiso awenzileyo wokubana ke sikwazi ukuthi ezinye indawo ezifana nezipezi zivule nezinye indawo ezibalulekileyo, but ke sizawuze sifike entanjeni masingangxami. Utywala burayithi buvalwe bona okwangoku ngekuvalwe neza entyi zinukayo. Le nyathelo elihle lithathwe ngupresident kakhulukazi xa ubheka incindezi abhekene nayo naxa ubheka isifo esidlela esimenwa ngayo, so bekumnyanzeleka ukuba asithathe isigqibo esikanje. So andimsoli futhi ke ndiyamsupport. Ungididayo ngokwama-level, level 5, level 4 angiqondi ukuthi kuhamba kanjani, level 1 no-level 2 ukuthi ukuphi noma ungasekugcineni, but-ke nje asibonge indlela abantu abayiphethe ngakhona. So ingangase ube strict kakhulu ke ngoku kulo level 4 ngoba abantu abaninzi basanyuka besehla, sikwazi ukuthi ngenye imini sizibone sesiku level 1.